Welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku bakal bikin DIY eye clay slime atau clay slime. Nah, ini dia contoh slime-nya. Tuh bunyinya kencang. Tuh, ini warna hijau gitu. Dan dia juga stretchy. Dan bagus banget, stretchy. Kalau kalian mau tahu, just keep on watching. Alat dan bahannya adalah alatnya adalah buat pengaduk. Yang aku tadi habis pakai buat yang ini, nggak sih tadi udah lumayan lama. Sama wadah atau untuk buatnya, sama cup untuk naruh slime-nya nanti. Cupnya sama. Terus bahan-bahannya adalah ini ada air biasa, ini air putih biasa. Terus ini ada sabun, aku pakai sabun Lux. Aku nggak tahu pakai sabun Lifebuoy bisa apa enggak. Sebenarnya aku Lifebuoy, cuman ini aja yang ada di kamar, jadi aku pakai yang ini. Biore pastinya bisa. Terus lotion. Dan ayo kita buat. Oh iya, lagi satu eye clay. Ini aku pakai yang warna biru. Ini sedikit. Ini kecil eye clay-nya, makanya jadinya sedikit. Jadi kita buat. Pertama-tama kalian buka eye clay-nya. Ini eye clay-nya sedikit banget, parah, benar-benar sedikit. Ini segini eye clay-nya. Ini udah habis. Tuh. Aku buat yang warna blue sekarang. Sudah, kalian masukkan eye clay-nya. Terus masukkan air. Aku pakai dikit-dikit aja dulu, biar nanti nggak cair. Pakai 2 sih biasanya, soalnya kan eye clay itu padat kan, jadi butuh tenaga yang benar-benar kuat untuk ngaduk itu. Itu cara buat paling gampang sih, cuma memerlukan bahan sedikit banget. Dan yang paling penting tuh sabun sama air. Pastinya kalian udah punya kok. Ini semua pasti kalian udah punya kok. Masa kalian nggak punya lotion atau sabun atau air, itu kan pasti kalian punya kan. Airnya pakai air keran aja, nggak usah air minum. Aku skip dulu biar lebih aku fokus lebih ke sininya daripada aku ngomong-ngomong terus. Biasanya kalau aku fokus aku tuh nggak bakalan ngomong, jadi aku skip dulu ya. Hai guys, jadi ini slime-nya udah adonannya udah mulai mencair. Kenapa aku ganti pengaduk? Gara-gara pengaduk yang itu tuh kena takut kecampur sama warna hijau. Jadi aku ganti aja. Aku pakai hand body-nya di belakang aja, soalnya nanti takut di depan tuh cair. Kalau kan biasanya aku buat clay slime tuh pastinya aku tuh buatnya tuh cuma air sama sabun aja. Sekarang kita masukkan sabun Lux. Terserah kalian sih pakai sabun apa, dikit-dikit aja. Nanti kebanyakan kayak aku keras banget. Dulu pertama kali aku buat slime ini, kemarin aku pertama kali buat ini yang tadi, itu keras banget jadinya. Aduk sampai menggumpal ya guys. Tuh, ini udah mau menggumpal. Lihat aja tuh. Tuh udah mau menggumpal ya guys. Aduk aja sampai menggumpal dan sampai membersihkan wadah.
Kalau menurut kalian slime masih sticky, kasih aja sabun. Tapi jangan banyak-banyak, secuil aja. Kalau banyak-banyak dia bukannya makin bagus, tapi makin keras. Tada, udah jadi slime-nya kayak cotton candy slime. Ini warna birunya bagus, aku suka. Sebenarnya ini udah nggak perlu pakai lotion lagi, gara-gara kan aku takut kebanyakan kayak yang ini. Makanya aku pakai lotion. Tapi ini udah bagus, tapi nggak apa-apa lah ya. Aku pakai lotion aja biar lebih stretchy. Dikit aja nanti malah sticky. Itu eye clay slime tuh kayaknya tutorial paling gampang ya, tinggal beli eye clay aja. Ini eye claynya aku beli di sekolah, 2 ini 3.500. 3.000. Kalau mau yang 2.000 ada kok di sekolah aku. Bagus kan? Stretchy, cuman nggak begitu stretchy sih. Nih, aku mau isi semua dapatnya. Yeay, ini benar-benar bagus banget loh guys slime-nya. See you guys, see you next video. Bye, I'll see you guys in my next video. Bye. Jangan lupa subscribe ya dan like.